Tini Palm Sunday sal, 5 tarik April 2020, hinkhe corona virus ni lockdown khaimani khe 12 din kwlai tongo. Jotono no khapangni hamjakma ani sak chwrai wngwi tei nukhungni wngwi kha kaham yapharo. O jora hamya o chwng kirima swngsa o tongwibo chwng jotono nogo chwng surilai tongo. Haini bagwi angbo tini nukhungo saichung wngwibo surigwi tongo tei nirok bai bo haino share khlaina muchungo. Bo hwnkhe khe ang tini Palm Sunday o porinani muchungmani khe John chapter 12 verse 14, 15. Aro tamni swijak tong, Kokborok khe, Kokbokhorok hwnkhe kwplai khe Jisu Jerusalem o haphaimani. Oro haikhe chwngno sao, hakhe ta kiridi Siyonni borokrok. Nahordi korai chirka bwsao khe kasagwi norokni bugra phaio hwnwi. Chwngno ta kiridi hinwi sao, tei bo korai chirka kwthar korai kasagwi chini bagwi phaio hwnwi. Hinkhe phaidi chwng jeswk kirima swngsa wng tongbo, chwng Kaitorni thani chini bwkhano yapharwi kiriya khe boni thani surilainai tei chini chaya chukyarokno nakar sanwi chwng surinai. Kaisa ang porina muchungo, abo hinkhe tak khepe Facebook rogo, group rogo chwng kwbangma nugo, abo Isaiah ba Kokborok khe Jisaya 26 chapter ni verse 20 o swijak, bono chwng joto o nugo, hinkhe chwng share khai tongo. Haiphano ang tini haino hai bono porisinai. Abo hinkhe ang kok sai bai porisinai. Kokbokhorok hinkhe tongo judgment and restoration hinwi. Go into your houses, my people, and shut the door behind you. Hide yourselves for a little while until God's anger is over. The Lord is coming from his heavenly dwelling place to punish the people of the earth for their sins. The murders that were secretly committed on the earth will be revealed, and the ground will no longer hide those who have been killed. Hinwi sao, chwng oronio nugo, nok singo thangdi, huijagwi tongdi, dogar khologwi, je Kaitor joliya sak porjonto tongdi hinwi. Tamokhe Kaitor nokha sakani, chuknoha sakani je bo tongmani jagani ongkhagwi je sumsok borokrokno sasti ronani bagwi phai tongo hinwi. Hinkhe tei kwthwirok je secretly, mane goponiyo babe je swngcharo bwtharjakmarok, bwtharmarok phunukjaksinai, bono bo jotono no nugrosinai, huijagwi tongliya hinwi sao. Haikhe chwng Kaitor jolima haya sak porjonto chwng nok singo tongwi suriwi tonglainai. Hinkhe oro chwng nugo bo jolekha hinkhe swngcharo punishment romani. Moses ni amolo bo haino bo aro Egypt ni rajano jolijagwi tamo tamo bai kosto rokha. Yongla bai bo, tei yongsarok bai, kothorok bai, tei kukrok bai, kuk kwbangma phaiwi, tei yongsarok kwbangma phaiwi, aroni borokno, rajarokno, aroni borokno kosto romani. Khe bo jolijak khe obo hai khe khai. Hinkhe swngchar tabuk jora twi sabono jolekha, bahai khe jolekha chwng siya, hai phano chini sumsokni bagwi, chini swngcharni borokni sumsokni bagwi no bo jolekhna hinwi ani uansukmani ta. Tamokhe Noani jorao bo jolijakha, a jora Noani jora bo boni kok naliya, mane sinal chutta khlaiwi sikok mangkhok dagai, hamjakma kwrwi bulai toklai bwtharlai wngwi bo Noani jora bo twi kotor bai bwtharkha. Hinkhe twi swngchar gwnangwi joto jaga twi torokha, phiyaba Noano hamjagwi bo rung kotor snamdi hinwi snamkha, bo kok bo nakha, thangkha. Khe ulo thwibai Kaitor uanajakha, khairokjakha, hinkhe bo Noa bai kaisa sorto tangmani, chukti tangmani, bo hinkhe hai, ang swngcharo twi kotor bai borokno bwtharliya hinwi. Hinkhe haini bagwi tabuk bo twi kotor bai bwtharya phano, tabuk yongsa kuksa virus rok bai chwngno, swngcharni borokrokno bwtharwi tongkhna hinwi ani uansukmung. Hinkhe tabuk o swngcharo kwbangma chwng chaya khaijak, sumsokni bagwi no bo chwngno chajakliya, punishment rok phai. Oro chini Tripura o tong si kwbangma samung sitra khaimani, onnai khaimani nuk tongo, rape rok khailaio, bwsano bupha bwtharo, bwsa buphano bwtharo, takhuk bukhuk hamjaklaiya, buma randi rokno bo chellaiya, kha nanglaiya, abo hai khe tei chini oro nugo je tak hani bwsarokno hwnkhe gorib tei buini phatarni borok phai bwswk satok pitok onnai nokphangno sak nangya khlai nokphangno no omo hai khe kadulai tongma amtwrwi bo onnai chini Tripura ha o jak tongo hwnkhe obo hai khe no onnai ottachar bebichar rok khaimani chwng nugo chini mokolo. Phiya ba high profile ni borok rok bo bwswk onnai khai tong, bwswk ottachar khai tong, bwswk chaya sumsokni samung khlai tong, chwng botorokno chini level o wngya ba chwng nusi nuhoya. Jemon rw minister kotor kotor ni bisingo, bureaucracy ni bisingo, tei prithibi ni high level je prithibi no twidul tongnai rok, control khai tongnai rok bising rok bwswk onnai samung rok khai tongna chwng sihoya. Hainmang Kaitor jolijak khna punishment chwngno rwui tongo. Hinkhe jotono a punishment no ongsidar wngkha. Hinkhe tabuk chwng srai srai no sai mano je Kaitor jolijak kha. A jolijakmani bagwino chwng janja nogo kha bai khuk bai tak to jora bo tongo, office o thang nangya, chwng suri lainai, suri khe belai khe chago, nijini chaya rokno sikar khaiwi tabuk chwng khoma khalai maya, naisre mano, jole lai mano, khoma khlai maya, abtorokno jate khoma nani bagwi chwng suri sanna nang. Hinkhe chagwi bo chayai bo je kogo tongo, je Isor khaimani kahamni bagwi hinwi, kahamni dik diya bo tongo omo. Tamkhe chwng nugo, omo hai wngya hinkhe rang kwbang kwbang borok rok, jemon crorepoti rok, borokni rangno obo hai khe dan rwya wngkhamu, tei machaya manwiya khe machayai tongkhamu. Hinkhe ta khe share khlaiwi chanani uansukmung sok phai laha. Khe obo kaisa kahamni lokhon, tei aige hinkhe hamjakmani kwrwi, ta hinkhe communal rok kwrwi kha, jatigoto rok kwrwi kha, racism rok bo haino kom wng thangkha. Recently chwng nugo CAA ni bagwi Hindu Musulman Delhi o bwthalaimani, tokthalaimani abdrok bo bondo wng thangkha. Hinkhe aboni bagwi Kaitor ni plan hinwi ang uansugo. Teibo lockdown wngmani pore hinkhe chwng sai mano jotono gari gura chalok liya, prithibi hayung gwnangwi se gari gura rok choli liya, hwnkhe khe fuel rok bo, thok rok bo nang liya, tei aswk ongkha liya, joto jaga ni buphang waphang ni oxygen rok wngbai kha. Ye recently chwng sai mano Delhi o oxygen kwrwini bagwi oxygen spray rok pai ma tongbai kha hinwi, kintu tabuk hinkhe khobor mano Punjab ni hathai theke Himalaya nuhoi tongphu clear khlai, tamni khe pollution wngliya, clear pollution wngliya ni bagwi nokbar poribesh clear ni bagwi haikhe nuhoi tongo hinwi. Sabo saiman, obo hai wngya hinkhe chwng jotono sak nangya khe je gwnang rok gari gura rok chalogwi, lastly je kwrwi rok hinkhe machaya manwiya pollution bagwi thwi pha thang mano. Hai rokni bagwi de hai wngkha, obo ani just uansukmung. Ani bagwi tabuk chwng video rok bo nugo ecosystem balance nukmani, ecosystem balance. Tabuk tok rok bo tongthokjakma nukha, sumudro ni aa rok bo jahaj rok choliyani bagwi tongthokjakma nukha. Hinkhe tak bolongni toksa kusa borok bo haino tongthokjakma nukha. Hinkhe abo jotono Kaitorni je khlaimani kahamni bagwi hinsi ang khe uansugo. Khe just hai phano chwng kisa kosto mannai je tabuk lockdown khaimani bagwi chwng kosto manai. O lockdown jora tini Palm Sunday salo haini hai khapangni hamjakma rwo, tamni khe chwng kebai malai liya ba chwng oro hoite ang jotono ani hamjakma yapharo.